jongkai to mothano ang nukha ang oro dukan dibo an dukan tongo jagao style dukan mane sado stall ta angkai ang dukan no phaina bagai ane nok kha lama road by ekdom nangjak ta angkai ang apru yakung yaksuk lai dong ta dukan no phaina ni bagai angka apru angkai sini o jaga ni ADC angoni chairman hine ta gordomani ta anggo o Nina Lakshmi Deborna angkai borok thorok tangkai bai kai thango kaisa anggo bongayang nino uri dongo anggo Ujati masa angkai bukan bumung angkai subas angkai bini bu phayong angkai bai jalok thango sagoria angkai ang apro thangka angkai ayang ni phayakone ang dukan no phayi o jaga no phaikai no kutulung tulung no angkai mia sama khanao ponche chabai khaina ni angkai kagos rok tukra tukri paper rok sokana hi tongo angkai ang oro tikeri nei saplai phaya sino jaga saplai ti phaya ta ko ekin angkai o bani tei talang na hine ang bakti phaipru kai oro document sokjak nogo angkai hai omotang borok ponche chabai khaimba tamo document sokjak ne ang gana dikhilaya konoi tokon thangpai kha kagos dokumen rok sokjak nuguya konoi ang Chinparani elakan chairman asuk ngo call khaika Chin panchayat ni kagos to sokjak nugu norok saida man hine kai borok sauri he saimia ble ka saka phaina midi ni ang bongno sakata kai borok ko phai o je dokumen khamne tam kagos sokjak na oyang ngo turia bosti ni kaisa ration card khamkate kubuni buni boto ratong saimia angkai ngo job card dog kubang mano lebang no job no sokjak khaksak kamro angkai bum kaham kai sijai aro ta joban jate or phai tini je dokumen chone na bong bagi tam reaction na jung ang khai saklai namu jungo maharas no omte kheda ADC area no motharok salok nai na butiki salok nai na borok da side ho je ADC elaka o thangai পঞ্চায়েত থাঙ্গই দখল খাই অমতে খাই এলাকা চালক দেখি নাই অমতে খাই দা কাইসা চেয়ারম্যান হিসাই এলাকানি মুখ্যমন্ত্রী চংজাগো গাই এলাকানি মুখ্যমন্ত্রী হিংকা অমতে খাই দা এলাকা চালক जों তো সাইমি আসো মানে আনসুং মানে কালাই খাতামন Obo puila tangi kagos khona kalai khabo busung le sasuk maya borok tini at kasa hota di borok phaiya konoi joto kagos tare ponche di chobi kalang bata tala bo kubi ponche tala bo kubi botan romo kagos sokjak am tui correct time to saimia to di borni time am tui je sonole bopat ni bor phairo soike bum obo to ti promo thani no nok ta je kagos mone bong bagi nok ta tam reaction na obo to belai no saya tamni hingai chung oro eban nangkumani dokumen to sunto jefro ADC boot paimani ulo singka monitoring chairman ni khajak tongmani besing obo dijok khlai jakman pore sungtei ponche dobo tei amsuk sam khlaiata habiata jehetu ponche chiketa ni chalo gobuno gai borok je obo hai dokumen ok mo kubangma beneficiary ni dokumen kagos joma rijak tongmani no borok tini buni jemon একটা মিনি টিউবওয়েল অবহাই কুবাংমা বরকনি বেনিফিশিয়ারি ni এরপরে রবার বাগান ni বেনিফিশিয়ারি কুবাংমা বেনিফিশিয়ারি ni কাগজ জমারি জাক দংমানি তিনি সবই যত শেষ কে গালাংবাই যা বেনিফিশিয়ারি রং তামু খাইছং তেসা কাগজ সংরাকনাই जों दाबो गाबो बेनि जों दाउथे बेनिफिशियारि न कागज थुमना थांखाय सादानाय नों जों कयबार कागज सुनानि अबहाय बरकनि कागज सबै लांबाय थाबो बेलाय न साया अबन दाबो प्रशासन र तामो बरक न एक्सन नाहार आबो प्रशासननि बरन
যে না তিনি যে ডকুমেন্ট শুনে কাগজ শুনে নং বং সিরে সিনি siniu kaham kai na খর বছর ফায়ারও তিনি কাগজ হবে কিনা tonggu emni to 10-15 jonan tongo ngai hai pa main kai post mi deborma tonggu bini bufan mungkai binu deborma bini dag nam kai ori cover hinu bono bini aidang ko bini net titi obok lai jau te chini oro kai mina lakshmi deborma oroni mothani chairman ni chongjaga chairman ju bufani bufani mungkai ungro busaini mungkai sujumoni deborma tei sujumoni botong oro mo khlaidani tei obuno karei tongo Pradip Deborma botong oro bufan mungkai Sriram tei abono karei Samol Deborma tongo Samol Deborma tei Sukumoni botong ta Rajkumar bufani mungkai nge Samol ni bufani mungkai Mongrondon Deborma borok tini cererong tui obohai khlaiuta bor kep kuri secretary kep kuri office secretary khai gurei tini blogo samung nangi thangjak ta boro এর সম্মান পরে অফিস বন জানো কা সেক্রেটারি না জানো খা এমনি ব্লগও জানো খা ভিডিও নো জানো খা সেক্রেটারি মো জানো খা পিএস সাল কাথাং অবদে ngomba Terima kasih.